Prynhawn da a chroeso i sesiwn ola Carlam Cymru pwnc y Gymraeg. Bydd y sesiwn yn para 45 munud, lle bydd Awen eto'n mynd drwy'r cynnwys perthnasol. Os oes gennych unrhyw gwestiwn, defnyddiwch yr adran holi ac ateb, a byddwn yn ymdrechu i ateb eich cwestiwn yn ystod y sesiwn. Bydd y sesiwn yma'n cael ei recordio, gyda'r recordiad ac unrhyw adnoddau yn cael ei uwchlwytho ar wefan e-sgol yn adran Carlam Cymru. Mae'n da i chi a chroeso i'r pedwerydd sesiwn. Wythnos yma byddwn yn canolbwyntio ar yr uned 3 Adran B ysgrifennu estynedig. Byddwn eisoes yr wythnos diwethaf wedi dechrau edrych ar uned 3 ar ysgrifennu estynedig, felly canolbwyntio ar mwy o ffurfiau yr wythnos yma ac yna datblygu eich dealltwriaeth o'r angen sydd angen ar gyfer y cwestiynau yma yn yr arholiad. Iawn te, beth yw gofynion uned 3 Adran B? Dyma'r gwestiwn yma nifer ohonoch chi yn hwyri, ac yna sydd angen i chi wybod mwyn gwneud yn dda yn y papur uned 3. Fel ydych chi'n gwybod, mae ddau bapur, uned 2 ac uned 3. Mae yna Adran B ar gyfer y ddau. Ar gyfer y papur uned 2, cwestiwn ysgrifenedig, estynedig, 35 marc yw Adran B. Ar gyfer uned 3, unwaith yn rhagor, mae'r Adran B yn canolbwyntio ar gwestiynau estynedig, ac fel arfer, mae yna ddau gwestiwn. Yn y tro yma, mae yna dewis rhwng y math o gwestiynau. Mae'r tasgau ysgrifenedig yn gofyn i chi i ysgrifennu yn ôl y ffurf trafod neu berswad. Felly, tasgau sydd yn gofyn i chi i naill ai drafod rhywbeth neu berswadio rhywun neu rhywbeth i wneud rhywbeth. Ar gyfer arholiad Mai 2012, felly petai chi am flwyddyn 11 ar hyn o bryd, un dasg ysgrifennu estynedig fydd dysgu i chi wneud ar gyfer uned 3. Ac yna fydd dysgu i chi ysgrifennu rhwng 200 a 300 o eiriau. Fe fydd modd i chi i ateb naill ai gwestiwn A neu gwestiwn B. A fe fydd cwestiwn yn seiliedig ar y dasg drafod neu dasg perswad, ac yna gewch chi'r ddewis y tro yma. Fe fydd y cwestiwn allan o 20 o farciau, 10 marc ar gyfer cynnwys, ac yna 10 marc ar gyfer mynegiant. Felly, yn dilyn yr un fath o gwestiynau ar ydym wedi gwneud o'r blaen. Felly, mae'r cynllun marcio heb newid, bod yna newidiadau ar gyfer Adran B oherwydd yr argyfwng Covid. Felly, ar gyfer 2022, un dasg ysgrifennu estynedig bydd angen i chi i ysgrifennu, a fe fydd hawl gyda chi i ddewis. Felly, mae hynny yn bwysig iawn i chi gofio, ac hefyd i ystyried pan ydych chi'n mynd ati i ateb y cwestiwn Adran B. Iawn de, cynllunio. Eisoes, rydyn ni wedi edrych ar dulliau gwahanol o gynllunio ar gyfer cwestiynau estynedig. Rydyn ni wedi bod yn canolbwyntio ar y ffurfiau sarc llif, cynllun coryn, a hefyd BIC, sef bwriad iaith, cynulleidfa a strwythur. Ac ydych chi yn y sesiynau diwethaf wedi gweld enghreifftiau o wahanol ffurfiau wedi cael eu gynllunio, ond hefyd wedi cael cyfle i fynd ati i gynllunio. Ond y cwestiwn mawr yw ar gyfer uned 3 Adran B, pa mor hir ydych chi gymryd mwyn cynllunio eich ateb? Fe fydden yn awgrymu bod yn bwysig i chi i gynllunio. Mae cynllunio yn rhoi arwydd i'r arholiwr sydd yn marcio'r papur o beth yw eich bwriad chi, ond hefyd yn rhoi cyfle i chi i gynllunio, i feddwl am wahanol fathau o frawddegau, wahanol fathau o dechnegau, a hefyd amser i chi ystyried, wel, beth mae'r cwestiwn yma yn gofyn i chi i wneud. Wel, ar gyfer y cynllunio, byddwn ni'n awgrymu i chi gymryd 10 munud i gynllunio'r ateb, ac yna 30 munud i ysgrifennu. Bydd ddylsech chi fod yn gallu ysgrifennu a cwblhau y dasg yma mewn 30 munud, gyda digon o amser i chi wedyn i fynd ati i ddarllen dros eich atebion ac yna i geisio gwirio unrhyw gamgymeriadau ieithyddol, neu hefyd i sicrhau eich bod chi wedi cynnwys cymaint o wybodaeth a phosib.
Beth yw'r gwahaniaeth? Felly un o'r ffurfiau rydym yn mynd i ganolbwyntio arno heddi yw erthygl ac adroddiad. Felly, beth dwi am i chi ystyried yn gyntaf yw beth yw'r gwahaniaeth rhwng erthygl ac adroddiad. Petai yr arholiwr yn gofyn i chi ysgrifennu erthygl, beth fyddech chi'n gwneud? Ac yna, yn yr un ffordd, petai chi yn cael ei ofyn mewn tasg ysgrifennu adroddiad, sut fyddech chi'n mynd ati ar gyfer y dasg yna. Ac yna, yn olaf, beth yw'r gwahaniaeth rhwng erthygl ac adroddiad. Mae'n bwysig bod ni'n deall beth yw'r gwahaniaeth, bod ni'n dangos i'r arholwyr beth i gynnwys yn ein ateb, ac hefyd bod ni'n gallu cael y marciau gorau posib. Felly, adroddiad. Pwrpas adroddiad yw esbonio rhywbeth sydd wedi digwydd. Mae sawl math gwahanol o adroddiad. Mae adroddiad mewn cylchgrawn, adroddiad mewn papur newydd, adroddiad ar y we neu ar y radio. Mae adroddiad dda yn cynnwys digon o fanylion, ond eto'n crynhoi'r prif ddigwyddiadau pwysig. Felly cyflwyno gwybodaeth, cyflwyno manylion am bwnc penodol, ac yna crynhoi y ddigwyddiadau yma. Dyna beth yw pwrpas adroddiad. Ar y llaw arall, mae erthygl yn trafod pwnc neu topic, ac yna yn ceisio dal sylw'r darllenydd. Fe fyddech chi'n disgwyl gweld erthygl mewn cylchgrawn, neu papur newydd neu ar y we, ac yna fe fydde'n dal sylw, fydde'n edrych yn ddeniadol. Bydde lluniau, bydde'n yna teitl sydd yn dal eich sylw, ac yna fe fydd y math yma o ysgrifennu yn cyflwyno gwybodaeth ac yn trafod barn y pobl ar y pwnc. Felly dyna'r wahaniaeth rhwng adroddiad ac erthygl. Felly, os edrychwn ni ar y sleid, mae yna ddau enghraifft o ffurf gwahanol. Mae un o'r enghreifftiau yma yn enghreifftiau o adroddiad, a mae'r llall yn enghraifft o erthygl. Edrychwch chi i weld, cymerwch cip cyflym i weld, wel, pa un fyddech chi'n dweud yw adroddiad, ac yna ystyriwch, wel, pam fyddech chi'n dweud hynny. Hefyd, meddyliwch, wel, pa un yw'r erthygl? Pam ydych chi'n dweud hynny? A oes modd i chi labelu y ffurfiau yma? Dyma dasg i chi fynd ati efallai yw i ystyried, wel, pa bethau allwch chi gynnwys mwyn dangos eich bod chi'n deall yn glir beth yw adroddiad a beth yw erthygl. Beth yw'r gwahaniaethau rhwng y ddau ffurf yma. Felly, dyma'r atebion i chi. Mae'r un cyntaf yn enghraifft o un sydd yn cyflwyno yn erthygl, sydd yn cyflwyno'r topig i chi'n apelgar, trafod y pwnc ac yn trafod barn ar bêl-droed. Fel chi'n gallu gweld, mae yna deitl sydd yn dal yn sylw ni. Gyntaf eisiau haf gwallgof. Mae yna ysgrifen sy'n dal yn sylw. Mae yna enghraifft o lun, mae yna is-deitlau gyda ni, a hefyd mae yna wybodaeth wedi cael ei nodi mewn cylch. Ac mae'n edrych yn apelgar. Mae yna gefndir gwyrdd i'r darn sydd yn dal ein sylw nhw. Fe fydden ni'n disgwyl bod yr erthygl yma mwy na thebyg mewn gylchgrawn sydd yn cyflwyno gwybodaeth i bobl ifanc ac hynny sydd yn hoffi y pwnc pêl-droed. Ar y llaw arall, adroddiad yw y Cymro. Mae Cymro yn enghraifft o bapur ar gyfer Cymru ac yna fe fel arfer mae'r papur yn cyflwyno gwybodaeth yn ffordd fwy ffurfiol. Mae'r adroddiad yma yn cyflwyno gwybodaeth am ddigwyddiad. Digwyddiad pêl-droed unwaith yn rhagor, ond y tro yma mae'n canolbwyntio ar ddigwyddiad penodol ac yn cyfeirio at y digwyddiad yma, yn cyflwyno i ni beth sydd wedi digwydd. Yna, unwaith yn rhagor, i ni'n gallu gweld bod yna luniau, ond hefyd bod yna teitl gyda y dyddiad ac yna yr hypergyswllt ar gyfer y papur, mwyn i ni gael fwy o wybodaeth. Felly, dyma enghreifftiau i chi o erthygl ac adroddiad. Felly, y tro yma, fe edrychwn ni yn fanylach ar beth yw erthygl. Felly, mae yna 3 rhan i erthygl. Yn gyntaf, mae erthygl yn cyflwyno yn trafod pwnc neu topic ac i raddau ysgrifennu'n apelgar mwyn dyn i sylw darllenwyr. Yn ail,
mae'n bwysig i ystyried bod yna gwahanol fathau o erthyglau. Mae cylchgrawn, papur newydd ac hefyd mae e'n gallu fod ar y we. Yn drydydd, mae erthygl dda yn cyflwyno llawer o wybodaeth. Wrth ddarllen erthygl, mae e'n bosib ein bod ni'n dysgu mwy am y pwnc, a hefyd ein bod ni yn cael gwybodaeth am barn pobl ar y pwnc yma. Unwaith yn rhagor, edrychwn ni ar enghraifft o BICS, sef y ffordd fe allwn ni fynd ati er mwyn cynllunio erthygl. Felly, B yn cynrychioli bwriad, I dot ar gyfer iaith, C cynulleidfa ac S ar gyfer strwythur. Ac yna dyma beth sydd angen I ni I gynnwys ar gyfer cynllunio erthygl. Felly, yn amlwg, mae y bwriad yw cyflwyno gwybodaeth ac yna trafod rhywbeth sydd yn apelio at y gynulleidfa. Yr iaith, mae fe'n iaith ffurfiol ond yn dibynnu ar y pwnc. Cynulleidfa, rhywun rydych chi'n ceisio dylanwadu arno neu arni, felly ceisio cyflwyno gwybodaeth ac yna strwythur cyfres o bwyntiau sy'n cyfleu un safbwynt, paragraffau yn dechrau gyda brawddeg bynciol. Felly cyflwyno gwybodaeth ac yna trafod y pwnc yna. Nawr dyma gyfle I chi fynd ati I edrych ar enghraifft o erthygl ac yna I labelu'r nodweddion gwahanol. Y tro yma, mae'n erthygl sydd yn seilio ar rygbi a chenedlaetholdeb. Felly, ystyriwch, ydych chi'n gallu dod o hyd I enghreifftiau o nodweddion arddull y bydde angen I chi gynnwys mewn erthygl. Ar gyfer yr enghraifft yma, mae yna ddau golofn. Mae gen I ni data, mae yna is-data, mae'r ysgrifen bras i'w gael er mwyn sylw'r darllenwyr, ond hefyd mae yna gyfres o baragraffau yn cyflwyno gwybodaeth I ni. Dyma beth I ni gyda, dyma'r atebion I chi. Felly yn amlwg I chi yn gallu fynd ati I ildio'r sesiwn ac yna I labelu ac I weld ac yna I gymharu a ydych chi wedi nodi'r un pethau ac yr ydw I. Felly y pennawd, y teitl. Gair arall am teitl yw pennawd, felly rygbi a chenedlaetholdeb. Hefyd ni'n gallu gweld bod y darn yma wedi cael ei rhannu mewn I is-benawdau neu is-deitre. Bwriad is-deitre yw bod y darllenydd wedyn yn gallu deall beth mae'r awdur yn mynd I sôn amdano o dan y ran hynny. Yna mae yna enghreifftiau o baragraffau trefnes. Hefyd, mewn erthygl, fydden ni'n disgwyl safbwyntiau gwahanol, cyfeirio at farn rhywun arall, beth mae pobl eraill yn dweud am y pwnc yma. Hefyd, mae yna barn bersonol, felly ymateb personol, ac yna gallwn ni weld enghreifftiau o wahanol arddull. Gallwn ni weld bod yna enghreifftiau o frawddegau byr, bod defnydd o rhestru, ac yna bod yna ddefnydd o ebychnod I ddangos ymateb y person. Felly, dyma I chi enghraifft o erthygl, ac yna mae erthygl yn un o'r ffurfiau fe allai cael ei ofyn I chi I gynnwys yn eich ateb. Dyma enghreifftiau I chi o gwestiynau posib ar ffurf erthygl. Mae yna 3 enghraifft I chi. Yr un gyntaf, ysgrifennwch erthygl I wefan yr ysgol am y murlun yn y neuath yn yr ysgol. Yr ail enghraifft o gwestiwn, ysgrifennwch erthygl yn trafod peryglon gorfed. Mwyth pobl ifanc yn yr ardal. Lle unwaith yn rhagor, fydde disgwyl I chi gynnwys pennawd, is-benawdau, ac yna cyflwyno gwybodaeth. Dyna air arall I ddefnyddio ar gyfer trafod cyflwyno gwybodaeth a cyflwyno rhesymau pam bod peryglon gyrfed ymhlith pobl ifanc yn ein ardal. Ac yna hytrach na ceisio perswadio, rhoi y gwybodaeth mwyn bod rhywun yn gallu penderfynu ei barn ei hun. Fe fydden ni'n disgwyl eich bod chi'n mynd ati I gyfeirio at ffynonellau eraill gan gyfeirio at beth mae rhywun arall yn meddwl, efallai ysgolheigion yr heddlu,
Ac yna dod ar y diwedd gyda casgliad mwyn i'r bobl sydd yn darllen dod o hyd i'r ateb. Enghraifft arall o gwestiwn yw ysgrifennu erthygl i wefan newyddion Cymru'r byd. Ar gyfer yr enghraifft yma, does dim pwnc penodol wedi cael ei deilwra ar y cyfer, ond fe fyddwn ni'n awgrymu bod chi'n ysgrifennu erthygl i wneud â Cymru, oherwydd Cymru'r byd ac yna chyflwyno gwybodaeth ar bwnc o'ch diddordeb chi. Mae yna gyfle i chi i fynd ati i geisio ateb pob un o'r cwestiynau yma, neu ambell i gwestiynau mwyn bod chi'n gallu amseru a gweld faint i chi'n gallu ysgrifennu mewn 30 munud. As cofiwch, 10 munud i gynllunio ac yna 30 munud i ysgrifennu. A fe fydde disgwyl i chi ysgrifennu tua 200 i 300 o eiriau, sydd tua tudalen o hyd. Felly, ffurf nesaf dwi'n mynd i gyflwyno yw llythyr. Yn amlwg, mae yna 2 fath o lythyr, llythyr ffurfiol ac hefyd llythyr personol. Y tro yma, rydym yn mynd i edrych ar llythyr ffurfiol, ac yna fe wnewn ni i ystyried beth sydd angen i gynnwys yn y math yma o ffurf, ac yna sut fyddwn ni'n mynd ati i gynllunio. Felly, mae llythyr ffurfiol yn trafod pwnc penodol. Fe allai fod yn trafod pwnc mae'r pennaeth wedi gofyn i chi neu gynghorydd lleol. Felly, fel arfer, mae at rhywun pwysig ac hefyd rhywun dydych chi ddim yn ei adnabod yn dda iawn. Felly, mae angen i ni sicrhau bod ni'n defnyddio iaith ffurfiol ac yna yn defnyddio chi trwy gydol y llythyr yma. Mae'r defnydd o chi yn pwysleisio'r ffurfioldeb ac hefyd yn dangos i ni ein bod ni'n deall ein cynulleidfa. Felly, cynllunio llythyr. Weithiau, beth yw'r bwriad? Wel, perswadio'r darllenydd gan ddefnyddio tystiolaeth. Fel arfer ar gyfer llythyr ffurfiol, dyna un o'r diben yw perswadio rhywun i newid ei feddyliau, neu cyflwyno gwybodaeth ar bwnc ac yna defnyddio tystiolaeth i pwysleisio eich barn. Ar gyfer iaith, wel, pa iaith sydd angen arno ni ar gyfer llythyr ffurfiol? Dwi yn barod wedi dweud bod angen i ni ddefnyddio y ffurfiau chi, felly y ffurf ffurfiol yn lle ti, dangos parch tuag at rhywun, a hefyd sicrhau ei bod ni'n dangos y ffurfioldeb. Hefyd, mewn llythyr ffurfiol, y byddwn ni'n dechrau gan ddefnyddio ysgrifennydd ato chi. Cofiwch rhedeg yr arddodiad mwyn dangos eich gallu ieithyddol. Hefyd, mae modd i chi i gynnwys cwestiynau rhethegol ac yna amrywiaeth o frawddegau bynciol sy'n ymwneud â mynegu barn a chyflwyno gwybodaeth. Wel, cynulleidfa. Fel arfer, pobl bwysig sydd gyda statws fel arfer, ac fel arfer, pobl nad ydych yn ei adnabod yn dda. Felly, mae angen i ddangos ein bod ni'n deall bod angen pellter rhwng y person a ni. Dydyn nhw ddim yn ffrind i ni, felly mae rhaid i ni ddangos rhyw fath o bach. Ac dyna pham rydym ni'n defnyddio iaith ffurfiol mewn llythyr ffurfiol. Ac yna strwythur, ffurf llythyr ffurfiol, felly mae angen cyfleu barn a rhoi rhesymau clir. Fel arfer mewn llythyr ffurfiol, fe fyddwn ni'n cyflwyno paragraff agoriadol a paragraff clo, ac yna cyfres o baragraffau mwyn dangos ein bod ni'n gallu mynegu'n barn, cyflwyno ffeithiau, rhesymau, ac yna tystiolaeth yn glir, ac yna cyfres o baragraffau. Mae paragraffu ein gwaith yn hollbwysig i ddangos ein gallu yn y Gymraeg ac ein gallu ysgrifenedig. Felly, dyma i chi enghraifft fer o llythyr ffurfiol sydd yn mynegu barn ynglyn â gorsedd bwer a'r llygredd yn yr amgylchedd. Dyma cyfle i chi i ddarllen llythyr yma ac yna unwaith yn rhagor i labelu y nodweddion llythyr ffurfiol. Edrychwch i weld a ydych chi'n gallu dod o hyd i'r paragraff agoriadol. Beth mae'r paragraff agoriadol yma yn cyflwyno? A ydy e'n cyflwyno'r barn y person? Ydy
i cynnwys neu ydy hi wedi cynnwys rheswm i gefnogi. Oes yna enghraifft o ddefnydd o frawddegau mynegi barn? A oes defnydd o ymadroddion yn gyntaf, yn ail, nesaf? Y cysyllt eiriau yma i ddangos trefn yn ein gwaith. Oes yna enghreifftiau o gwestiynau rhethregol? Oes yna enghreifftiau o ffeithiau sy'n cael ei nodi er mwyn bod ni'n gallu deall barn y person hyn. A ydyn nhw'n defnyddio rhesymau er mwyn cefnogi ei barn nhw. A ydyn nhw'n ystyried y gwrthadw. Pa fathau o frawddegau sydd? Pa fathau o ferfau? Ydyn nhw'n bresennol, sydd yn gorffen gydag af, rwy'n credu, neu ydyn nhw'n ais, rhywbeth sydd wedi digwydd, penderfynais. Edrychwch dyma ambell i beth fe allech chi fynd ati i rebelu. Sut mae person yn gorffen y llythyr? Oes yna paragraff clo? Beth mae'r paragraff clo yn cyflwyno? Ydy yn gofyn i chi ystyried barn benodol? Oes yna frawddeg neu ymadros i'r rhaid ni orffen llythyr ffurfiol er mwyn dangos ein bod ni wedi gorffen? Oes angen i ni gynnwys ein enw ar y diwedd? Dyma ambell i beth i chi i ystyried. Felly, dyma i chi enghraifft o llythyr ffurfiol sydd wedi cael ei nodi yn gyflym iawn, ac yna dyma enghraifft. Felly, fel chi'n gallu gweld, mae yna ddau gyfeiriad ar gyfer llythyr ffurfiol. Cyfeiriad y person sydd yn ysgrifennu'r llythyr ar y dop yn fanna, ac yna, islawr ar yr ochr arall, fe welwn ni cyfeiriad y person yr ydym yn anfon ato, sy'n derbyn y llythyr. Mae angen i ni gynnwys y dyddiad. Fe welwn ni hefyd, mae yna llythyr ffurfiol yn dechrau gydag annwyl, a'n hytrach na cyfarwyddwr, mae yna treulad feddal ar gyfer enw person ar ôl cyfar, gair sy'n cyfar, felly annwyl gyfarwyddwr, annwyl fechgyn a merched. Felly cofiwch bod yna dreiglad. Yna fe welwn ni bod yna paragraff agoriadol, paragraff sy'n dechrau gyda ysgrifennaf atoch i fynegi fy marn. Dyma frawddeg sydd yn gosod yn glir bwriad y llythyr ac hefyd yn dal sylw'r darllenydd. Mae'n rhoi'r argraff i'r person sy'n darllen bod nhw'n gwybod yn glir beth maen nhw'n sôn amdano yn y dasg yma. Yna, mae'r person yn cyflwyno rheswm pam maen nhw'n ysgrifennu ac yna'n cyflwyno pwynt i gefnogi. Rydych chi'n disnystrio hawdd fy mrant i fyw mewn byd sy'n iach, felly pwynt cryf sydd yn cyflwyno ei barn yn berffaith. Hefyd, mae'r person yma yn defnyddio chi er mwyn dangos y ffurfioldeb. Rydych chi'n dinistrio. Felly cyfeiriad fwy nag un person ac hefyd yn gwneud rhywun i deimlo'n euog. Yn y paragraff nesaf, cawn ni weld enghraifft o bwyntiau, cyflwynio pwyntiau un am mhob paragraff ac yna'n dilyn y ffurf barn, rheswm a tystiolaeth. Ac yna ceisio esbonio pam mae hyn yn bwysig iddyn nhw. Fe gewn ni weld bod y person yma yn dechrau yn y lle cyntaf. Dyma sylfaen gryf i'r paragraff sydd yn dangos bod trefn, ac yna cyflwyno bod yna mwy nag un pwynt mae'r person hyn yn mynd i sôn. Fe welwn ni bod yna ffeithiau yn cael ei gyflwyno, yn cynhyrchu dros 21 tynnell o carbon dioxide bob blwyddyn, ac yna mae'r person yn mynd mlaen i esbonio ei pwynt. Yn y paragraff nesaf, gewn ni eto, rydym yn cael brawddeg fer i ddechrau, yn ddiweddar rydym i gyd wedi sylwi ar y newid yn yr hinsawdd. Felly, cyflwyno yn glir beth maen nhw'n ceisio gwneud. Cyflwyno y pwnc i ni. Dweud wrthon ni beth i ni wedi sylwi. Ac yna mae'r person hyn yn cyflwyno'r pwynt ac yn esbonio. Wedyn, welwn ni bod y person yn cyflwyno paragraff clo er mwyn gwneud i'r darllenydd, i'r cyfarwyddwr ystyried i holl bwyntiau ac yna rwy'n ymbil arnoch i ystyried.
mae hi rili am i'r person yma ystyried y pwyntiau ac yna i newid I meddyliau. Ac yna creu yn drefnus gan ddefnyddio yn gywir ac yna gosod I enw ar y diwedd. Felly dyma I chi enghraifft o lythyr ffurfiol. Mae yn bwysig ein bod ni'n dangos ein bod ni'n deall sut mae llythyr ffurfiol yn cael ei ysgrifennu ar bapur, sawl cyfeiriad, y dyddiad, cyfarwyddau, a bwy ni'n ysgrifennu, defnyddio'r annwyl, ond hefyd ar y diwedd yn creu yn drefnus ac yn bwrpasol. Felly dyma I chi enghraifft o lythyr ffurfiol. Dyma I chi unwaith yn rhagor, mwy o enghreifftiau o gwestiynau posib ar gyfer y llythyr ffurfiol a'r ffurf yma. Felly, fe allwch chi naill ai fynd ati mwyn ceisio ateb y cwestiynau yma. Un cwestiwn ar y tro, dewis un ohonyn nhw a canolbwyntio ar hynny. Neu, dull arall yw bod chi'n mynd ati I geisio cynllunio eich ateb. Felly cymryd 10 munud I geisio cynllunio ac yna I weld, wel, dwi'n deall yn glir beth fydda angen I mi wneud yn yr arholiad mwyn cyrraedd y marciau gorau. Dwi'n deall y mathau o iaith. Dwi hefyd yn deall pa bwyntiau dwi'n mynd I gynnwys. Felly, trwy enghraifft arall, llythyr yn gofyn I chi mynegu barn yn wastraffu bwyd. Yr ail enghraifft yn gofyn I chi mae disgyblion ni bod yn siarad am newidiadau sydd angen I gwneud yn eich ffreitur, newidiadau ynglŷn â'ch trefniadau a'r bwyd ei hun, ac yna ysgrifennu'r cyngor ysgol yn cyflwyno eich syniadau, a'r trydydd un yw mynegu barn ar y bwyd yn y ffreitur. Felly, yr ail a'r trydydd yn debyg iawn, ond un yn mynegu barn ar y bwyd, un yn y ffreitur, ac yn ysgrifennu at y pennaeth, a'r llall yn gofyn I chi ysgrifennu at gyngor ysgol yn cyflwyno eich syniadau. Felly, enghreifftiau digon o amrywiaeth o enghreifftiau I chi fynd ati I geisio ysgrifennu. Felly, cwestiwn cyn bapur haf 2011. Dyma enghraifft I chi o gwestiwn gwnaeth yn dangos yn y papur haf 2011, ac yna ar gyfer y cwestiwn yma roedd 10 marc ar gyfer cyfathrebu a threfn, sef y cynnwys, y wybodaeth a sut I chi mynd ati I drefnu eich ateb, ac yna 10 marc ar gyfer eich iaith. A dyma beth newn ni tro yma. Mae enghraifft wedi cael ei ateb gan ddisgybl, gan ymgeisydd ar y sleid nesaf, ac yna mae yna gyfle I chi fynd ati I argraffu'r sleid yma, ac yna yw darllen ac yna I ystyried gan ddefnyddio'r cynllun marcio. Rydych chi eisoes wedi ei derbyn I ddod o hyd I faint o farciau fyddech chi wedi rhoi ar gyfer cyfathrebu a threfn ac yna mynegiant. Felly, y cwestiwn y tro yma oedd, plentyn yw unrhyw un sydd o dan 19 oed. Ysgrifennwch lythyr at Brif Weinidog Cymru yn mynegu eich barn am y datganiad hwn gan drafod hawliau pobl ifanc. Felly, roedd darnau darllen yn sôn am hawliau plant yn y papur arholiad. Ac yna y tro yma, oedd rhaid iddyn nhw ysgrifennu llythyr at Brif Weinidog Cymru. Felly, meddyliwch, wel, beth yw bwriad y llythyr? Mynegu barn am y datganiad. Felly, rhoi eich barn chi, a yw plentyn, a'i plentyn yw unrhyw un sydd o dan 19 oed. Iaith, wel, gan I fod yn ysgrifennu at Brif Weinidog Cymru, dydyn ni ddim yn ei adnabod yn dda ac yn bersonol, felly mae rhaid I gadw fe'n ffurfiol. Felly mae rhaid I ni ysgrifennu gan ddefnyddio iaith ffurfiol. Defnyddio chi unwaith yn rhagor. Pwy yw'r gynulleidfa? Wel, y tro yma, y Prif Weinidog Cymru yw'r person sy'n mynd I ddarllen y llythyr yma. Ac yna, mae rhaid I ni I gadw fe at gadw'r ffurf yn ffurfiol a sicrhau ein bod ni'n cyfeirio at Gymru. Strwythur, wel, beth yw strwythur llythyr ffurfiol? Sawl cyfeiriad sydd angen arno ni? Oes angen I ni gynnwys dyddiad? Sawl paragraff? Sawl pwynt sydd angen I ni gynnwys mwyn dangos ein barn? A oes angen I ni nodi y pwyntiau I gyd mewn un paragraff, neu ddylswn ni ystyried un pwynt ar gyfer pob paragraff? A oes angen paragraff clo? Ac yna sut ydyn ni'n mynd ati I groi y llythyr? Hefyd, fe ddylsech chi fod yn ystyried pa nodweddion sydd angen arnoch chi
yn y llythyr ffurfiol ac yna a oes angen cwestiynau, a oes yna defnydd o ansawdd eiriau, caffaelybiaethau, idiomau, a oes yna defnydd o frawddegau mynegi barn. Pa nodweddion y ddylech chi gynnwys mewn llythyr mynegi barn? Dyna yw y ffurf y tro yma, llythyr mynegi barn, sydd yn cyflwyno gwybodaeth, sydd yn trafod hawliau pobl ifanc. Iawn de, felly, dyma enghraifft I chi. Felly, mae yna enghraifft o 2 gyfeiriad. Mae'r cyfeiriad cyntaf wedi cael I guddio, ond mae yna enghraifft o gyfeiriad. Fe allwn ni weld bod yna dyddiad o dan y cyfeiriad cyntaf, a hefyd mae'r person yma wedi ysgrifennu at y Prif Weinidog Cymru ac wedi creu cyfeiriad ar ei cyfer nhw hefyd. Mae'r person yma wedi dechrau gan ddefnyddio anwysar, sef y ffordd gywir o ysgrifennu llythyr ffurfiol. Felly, dyma gyfle I ni ddarllen ac yna I ystyried beth sy'n dda a sut allwn ni wella y ffurf yma. Anwysar, rydw yn ysgrifennu atoch heddiw I ddweud fy marn ar plentyn yw unrhyw un sydd o dan 19 oed. Yn fy marn I, mae rhywun yn llai nag 18 yn blentyn. Rydw yn meddwl hyn oherwydd pam rydych yn 18 gewch brynu tan gwell, cyllell, yfed alcohol, cael tŵ ac roi her. Yn fy marn I, cys fysa'r rhywun o dan 18 yn gallu gwneud rhai o'r rheini, fysa'r wlad yn lle llawer gwaith. Enghraifft, prynu cyllell, os fydda rhywun o dan 18 sydd heb gorffen tyfu eto yn mynd yn wyllt oherwydd mae yna ddigon o creimiau cyllell yn mynd rownd y wlad, fel mae hi, ac os fysa plentyn yn cael cyllell, fysa wlad yn lle gwath. Rhywbeth arall fysa plentyn o dan 18 methu delio gyda yw alcohol. Mae hynna'n fy marn I, mae rhywun o dan 18 heb orffen tyfu eto, ac fysa eu corff yn mynd yn anhygoel o wael, ac mae rhan fwyaf o bobl o dan 18 dal yn yr ysgol. Ac felly, fysa y plant yn yfyn y noson cynt ac mynd I ysgol dal gyda alcohol ynddyn nhw. Yn fy marn I, mae cael plentyndod da yn anhygoel o beth da I blentyn gael oherwydd gyda nhw ddim y pwysau o gorfod talu biliau mae gorfod gweithio llawn amser. Hefyd, fysa rhywun o dan 18 plentyn methu delio gyda mynd wrth mam a dad a fysa fo'n newid mawr byw ar ei pen ei hun yn 16 neu 17 a gorfod talu I taw ac yn y blaen. Felly dyma enghraifft I chi o ateb ar gyfer y cwestiwn. Ystyriwch, a ydy'r person yma wedi defnyddio y iaith ffurfiol? A ydyn nhw wedi cynnwys paragraff agoriadol, paragraff clo, cyfres o baragraffau, pwynt ar gyfer pob paragraff. A oes yna enghraifft bod y person hyn yn trafod y pwyntiau, yn cyflwyno I barn nhw, yn cyfeirio at ffeithiau, I berswadio ni, ac I gyflwyno ei farn ef neu hi. Hefyd, a ydy'r person hynny wedi gorffen y llythyr yn gywir. Felly, mae digon o bethau fe allwch chi gyfeirio eto. Meddyliwch, pa fath o iaith sydd gan y person yma? Ydy yn iaith gywir? Oes yna camgymeriadau ieithyddol, camgymeriadau treiglo, camgymeriadau sillafu? A oes yna defnydd o atalnodi? Neu a oes yna brawddegau rhy hir? Felly, fe allech chi atal y fideo ac yna creu colofn ar ôl labelu'r enghraifft yma, gan nodi beth sy'n dda a beth sydd angen gwella. Ac yna ystyried y cynllun marcio mwyn penderfynu ar ba farc neu ba band y byddech chi yn credu bod y gwaith yma yn cyrraedd. Sut fyddech chi'n mynd ati I wella? Beth sy'n dda? Beth sydd angen i'r person yma gwella? Petai nhw am gyrraedd band yn uwch. Felly, gewn ni weld. Cyfderau y person yma yw geirfa mynegi barn. Maen nhw'n defnyddio geirfa mynegi barn. Maen nhw hefyd yn dangos trefn o'r rhan cyflwyno dadleuon. Mae'n enghreifftiau o barn gyda rheswm yn gyson. Mae
Datblygu rhai dadleuon heb ddibynnu'n ormodol ar y darnau darllen. Mae hawl gyda chi ddefnyddio ffeithiau o'r darnau darllen sy'n ymddangos yn y papur, ond pwyll piau hi, peidiwch a mynd ati a chopïo y gwybodaeth o'r darn darllen air am air, oherwydd dydy hyn ddim yn golygu eich bod yn ennill marciau. Mae angen i chi i ddefnyddio'r wybodaeth a'i gosod mewn geiriau eich hun. Cystrawen eitha cadarn. Mae e'n bosib i ddarllen y llythyr yma ac i wneud synwyr. Rydym yn deall y gwaith. Y gwendidau. Wel, mae'r enghraifft yma yn defnyddio iaith raddar. Mae angen iddo fe fod yn fwy ffurfiol mwyn cyrraedd bandiau'n uwch. Dyw'r person yma ddim cweit wedi deall pwy maen nhw'n ysgrifennu eto. Dyn nhw ddim wedi deall taw prif weinidog Cymru, felly mae angen ffurfioldeb. Hefyd, mae diffyg ymwybyddiaeth o sut i ddal diddordeb y darllenydd a diffyg cyferddiadau diddorol. Mae angen fwy o gig ar yr ysgol. Mae angen fwy o drefn, efallai paragraffau, un paragraff ar gyfer pob pwynt, ac ym mhob paragraff fe ddylsyn ni fod yn gweld yn glir pwynt, enghraifft, esbonio a datblygu'r paragraffau yma. Mae'r person yma wedi cyflwyno'r holl wybodaeth mewn un paragraff hir. Hefyd, petai chi'n ychwanegu cwestiynau rhethegol, fe fydda hynny'n dal diddordeb y darllenydd. Hefyd, mae e'n bosib i ailadrodd y pwynt ar y diwedd mwyn dangos ein bod ni yn deall ac yn pwysleisio ein barn. Sillafu. Mae yna dipyn o enghreifftiau o gamgymeriadau sillafu. Os ewch nôl ati, fe welwch chi bod yna geirfa sylfaenol. Byddai disgwyl eich bod chi'n gallu ysgrifennu'n gywir wedi cael ei sillafu yn anghywir ar gyfer yr enghraifft yma. Rhywun yr enghraifft. Arall. Dyma ambell i beth fe allech chi fynd ati mwyn gwella. Diffyg paragraffu, i ni wedi sôn yn barod, fydden ni'n awgrymu paragraff ar gyfer pob pwynt ac yna trefn benodol am mhob paragraff. At yr nodi, mae yna ambell i frawddeg sydd yn hir iawn. Mae angen i ni sicrhau bod ni'n defnyddio atal yn o'r llawn a hefyd priflythyren ar gyfer dechrau brawddeg newydd. Heb gloi'r llythyr. Yn yr enghraifft yma, dyw'r person ddim wedi cloi, dyn nhw ddim wedi ysgrifennu paragraff clo, ond hefyd dydyn nhw ddim wedi defnyddio yr eiddach yn gywir neu yn gywir mwyn dangos eu bod nhw wedi dod ar ben. Felly dyna beth sydd angen i ni wneud mwyn gwella y cwestiwn yma. Mae e'n bosib i chi fynd ati i ateb y cwestiwn yma, sef plentyn yw unrhyw un sydd o dan 19 oed, ysgrifennwch llythyr at brif weinidog Cymru yn mynegu eich barn. Meddyliwch, a ydych chi yn gallu creu tabl gyda'r rhesymau y byddwch chi'n cynnwys yn eich gwaith. Hefyd, allwch chi wneud cynllun gyda pa fathau o frawddegau mynegu barn. Sut ydych chi'n mynd i symud o un paragraff i'r llall? Ydych chi'n mynd i ddefnyddio cysyllt eiriau yn debyg i yn gyntaf, yn ail, nesaf, cysyllt eiriau amser sy'n dangos trefn. Iawn, mae yna ychydig o dasgau yn weddill ar y pwerbwynt sydd yn eich galluogi chi fynd ati i wneud bach o adolygu unigol a sydd yn seiliedig ar wahanol ffurfiau. Felly, y dasg gyntaf yw, dyma enghreifftiau i chi o ffurfiau ac yna fe fydde'n modd i chi i llunio cynllun ar gyfer y ffurfiau yma mwyn bod chi'n profi eich dealltwriaeth o'r ffurfiau. Felly, enghraifft, gyda llythyr, gallech chi nodi llythyr ac yna i'w amgylch, wel, beth sy'n rhaid i fi gynnwys ar gyfer llythyr? Oes angen 2 gyfeiriad? Oes angen annwyl? Oes angen dyddiad? Beth sydd angen ym mhob paragraff? Sut ydw i'n cloi llythyr yn gywir? E-bost. Wel, beth sy'n wahanol rhwng llythyr ac e-bost? Ydw i'n ysgrifennu e-bost ffurfiol neu anffurfiol? At bwy dwi'n ysgrifennu? Beth sydd angen arna i mewn e-bost? A oes angen cyfeiriad? Pa fath o gyfeiriad? A oes angen i mi ddechrau gan ddweud annwyl?
oes angen i mi i orffen gyda yn gywir. Pa bynciau allai i ddefnyddio ar gyfer e-bost? Pa themau? Ydy yn mynd i fod yn e-bost ffurfiol at weithiwr? Ydy yn e-bost at ffrind yn cyflwyno gwybodaeth ar bwnc benodol? Hefyd, mae'n bosib i ni edrych ar araith neu blog mynegu barn. Yna, yr un peth ar gyfer llythyr ag e-bost, a ydy yn bosib i chi wneud cynllun i ystyried pa fathau o frawddegau, pa fathau o nodweddion arddull sydd angen arnoch chi ar gyfer araith. Ydy hyn yn debyg i blog? Beth yw'r wahaniaeth rhwng blog ac araith? Meddyliwch am wahanol eirfa, ac yna y dasg i greu yr un peth ar gyfer erthygl ac adroddiad papur newydd. Mae'r ffurfiau yma wedi cael ei gyflwyno i chi yn ystod y sesiynau diwethaf, ac yna mae modd i chi fynd nôl i ail rando ar heini hefyd, ac yna edrych ar enghreifftiau o beth sydd angen cynnwys yn y ffurfiau yma. Iawn, dyma i chi fwy o gwestiynau, fwy o enghreifftiau o gwestiynau yn seiliedig ar bapur 1-3 Adran B. Ar gyfer y cwestiwn yma, unwaith yn rhagor mae modd i chi greu cynllun, neu hyd yn oed fynd ati i ateb. Felly fe chi'n gallu gweld 20 o farciau tua 200 i 300 o eiriau. Does dim angen i chi fynd ati mewn arholiad i gyfri pob gair, ond fe allwch chi i gael rhyw fath o syniad o sawl tudalen sydd angen. Tudalen a hanner, dibynnu ar maint eich ysgrifen. Felly y cwestiwn yma yn gofyn i chi i ysgrifennu i baratoi cyflwyniad i banel arbenigwyr busnes yn ceisio eu perswadio. Felly fel chi'n gallu gweld, mae cwestiynau B1 a B2 yn gofyn i chi i berswadio neu trafod. Felly meddyliwch am dechnegau perswadio. Dyma beth sydd gyda ni. Yn dilyn, mae yna enghraifft i chi o gynllun ar gyfer BICS, ac yna fe allech chi gymharu eich cynllun tri a'r cynllun yma, ac yna ei ateb ar bapur. Enghraifft o gwestiwn arall i chi. Nid llwyddo mewn arholiad ar gyfer yr papur arholiad. Felly dyna i chi enghreifftiau o gwestiynau ar gyfer y papur yma. Felly dyna tipyn o waith i chi ar gyfer yr adran B1-3. Felly dwi'n gobeithio bod hynny yn helpu i chi. Os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, croeso i chi ofyn.